end of the time begcine bengasatholanga into enjani abayifunayo kodwa ke ngibathembisa khona abafana hayi bayenza kahle kakhulu ukahle kakhulu banginikeza ithemba afuthi angikhathali yeah sike sizabantu bakhuluma kakhulu ngogelikeli mhlawumbe awusikhazele kabanzi ngaye umsebenza kwakhe othini ngilungiselana aso gelikeli ugeni okay ya igama lakhe phelele look again look again okay so ugeni nasithatha gelikeli hayi awusabe yavela indaba ke ayikhaze right usebenza kanjani mhlawumbe sibona ke ebuye mhlawumbe ngathi edala umehluko ngendlela abantu bengakucabangele mhlawumbe sichazele kwakhona ubafo mayeza hamba ngicabanga ukuthi wayefundisekile umfana ngoba seqala ukusebenza naye la wahle wabonisa khona ukuthi uzosebenza ezebe ngendlela oseyiyo manje wahle waqala ukubamba vele ubafo sasesonke cause besikwanisa ukuthi sidlala amakatari siwu3 ngesikhathi kulabanye sasisebenza labo manje kwakuhamba endleleni siba lezihibe begcine bese so sakwanisa ukuthi simfundise sidlale naye siwu3 yena uthola ukuthi uyadlala i-rhythm then uma elemase eseqedile ukucula sebencedisana sebesiba u2 so bekwanisa vele ukubalance i-rhythm eyi1 so ngicabanga ukuthi ngesinye isiphiwo lathi esasiphiwayo emdenini so okwenza ukuthi kusebenze kuze kube njalo usebenza kufikelele lezimo emdenini awusikhazele ngoba ngiyakuzwa mawuthi emdenini usho ukuthini ugeni isicino sika mama okay so kunalo bathi upinki uyongilandela emuva okay so then sonke so4 kunobhudo phambi kwami okay engimlandelayo naye futhi naye ube khona naye emakatarini kodwa yena akazange aqhubeke adlale but ukhona naye okay so lo yisicino sankhaya isicino sankhaya ngathi usebenza kahle impela naye mfana hayi kusho ukuthi kumnandi ke kusheshe futhi empeleni so uthona ke uthembisa mhlawumbe ingoma eyodwa kumbe ezimbili mhlawumbe into ekhangela ukuthi ingaba khona nini mhlawumbe abantu bayibhekelele nini ngoba ngiyazi abantu baningi vele balindile ukuthi kayiphuma ingoma siyilindele njengoba nje kunamhlanje izolo sikhiphe idate ukuthi sizoba ne single launch mhla ka23 March bese decide ukuthi izaba seHillbrow Theatre la kuzo